Арбат аалда школа 123 чыл мының алнында азылған. Пастап ол орындағы тигіриптің холында тоғынған, соонаң хазнада килкім алызығлар полғлап парғанда, школа ідӧк алых парыбысхан. Анда аалдағы колхозниктернің палаларына читі класс тоозар оңдай азылған. Пола-пола килгенде, ол ортымах школаа айландырылған. Че 1950 чыллардох пӱдірілген школа туразы пу тусха илееде иргілен парған. Аны наачылап тыхтирға ла маң чоғыл. Таштып аймааның устағ-пастаа киректің узы-пазына сыхчаң оңдайны аалларның тиксі тилізі хазна программазы хоостыра тапхан. Пу чылда ол Арбат аал чӧбінде чуртасха киріліп пастир. Иң улуғ проект — наа школа пӱдірері. Пу наада орындағы ӱлгӱлер паза тоғыс толдырҷаң компанияның кізілері чыылызып, аймах сурығлар ӱзӱрділер. Оларны тоғысчыларның чуртаҷаң оңдайларынаң пасти пӱдіріг материалларын тартчаң чолларға читіре сағыссыратча. Школа ікі хадылығ полар, ӱс корпуста орнығар. Ол 150 ӱгренҷі кӧріл парған. Аның ӱлӱ 3100 азыра квадратный метр. Пу проект как раз ол анда пістің и спортзал анда современный, я, кӧрче, анда анаң плоскостные сооружения андох предусмотрены, так, пищеблок анда. Так что мин сағынчам, пу именно пу школа хайдағ пӱдірілер пу территорияда, 2 чылға ол планнар аны пӱдірерге. Мин сағынчам, что олар туза полар, то есть палаларға, піс кізілерге, то есть и конкурентный хайди дее, ну, анда пістің палалар, я, чтоб и Абакандағы палаларның условиялар андағ ох полған, я, то есть ӱгренгеннер и кӧдіргеннер пістің районны. Пӱӱн таңдадаң пӱдірігҷілер чиде саларлар, чир таңмалап, чир тоғыстарын пастабызарлар. Пу чыл тоозылғанҷа ікі блокты кӧдіріп, оларға чылығ кир саларға пӧгін турча. Пазағы чылда 1 сентябрьға школа тимде полар, тіпче пӱдіріг компаниязының устағҷызы Олег Манжула. Итсе, чӧптезі хоостыра, олғаннар анда октябрь айда ӱгреніп пастирға киректер. Тоғысчылар ирте тоос саларға молҷапчалар. Арбат аал чӧбінде мынаң даа пасха тоғыстар кӧріл парған. Улуғ Арбат, анда пӱдірілер, андағ ох школа полар, кічіг школа полар, 20 палаға, я, ол хайди адалча, ну, хазах тілінде чоохтабызам, я, школа-дом полар анда, пӱдірчебіс анда пу чылда. Анаң пістің пӱдірілер, пістің анда водозабор, водопроводтың хада, ол Малый Арбатта полар. Анаң пістің капитальный ремонт Малоарбатской школы и капитальный ремонт пістің сых парча детского сада «Берёзка». Пӱдіріг штабының тоғызы аал чӧбінің туразында узарадылған. Мында Кічіг Арбаттағы ісчең суғ палғалызының пӱдірии ӱзӱрілген. Ағаа 34 миллион салковай пирілче. Арбат аал чӧбінде кӧрілген прай тоғыстарға тізең, аймах синнердегі бюджеттердең 480 миллион хорадылар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.